Orð eins og umhverfismál og sjálfbærni voru framandi þegar kvótakerfið var sett á. Já, það greinilega mikið sókn í þorskinn. Þegar árgangar undir meðallagi eins og hefur verið frá 77. Það sýna okkur útreikningar að muni halda áfram að minnka ef það verður ekki reynt að stilla við hann í hóf. Ástæðan fyrir því að kerfið var sett á var að fiskistofnarnir voru í slæmu ástandi og mikilvægasta atvinnugrein landsins var í uppnámi. Eins og fram hefur komið hefur vaxtarhraði þorsksins minnkað verulega vegna verri lífsskilyrða í sjónum. Veiðistjórnun samt eitt stærsta umhverfisverkefni sem Íslendingar hafa tekið þátt í. Verkefnið var erfitt og umdeilt. Það krafðist samvinnu atvinnugreinarinnar, stjórnvalda og vísindasamfélagsins, en með því tókst að stöðva hnignun veiðistofna við Ísland. Það var ótrúlega mikið heillaspor að taka upp fiskveiðistjórnarkerfi sem byggði á sjálfbærni. Það sem við kannski sáum ekki fyrir eru miklar framfarir í veiðum og betra skipulag veiðanna. Allt þetta hefur í raun leitt til þess að við erum að minnka verulega umhverfissporið. Olíunotkun í sjávarútvegi hefur dregist saman 45% frá árinu 1990. Þetta hefur til dæmis gerst vegna betra ástands fiskistofna, nýrrar tækni, færri og öflugri skipa, en ekki síst vegna þess skipulags sem sjávarútvegurinn býr við. Fjárfesting hefur skilað okkur miklu í lækkun umhverfissporsins vegna þess að þetta ný skip, betri veiðarfæri, öflugri vélar og þar af leiðandi minna umhverfisspor. Þegar þú færð úthlutað takmörkuðum gæðum til langs tíma, að þá auðvitað reynirðu eðli máls samkvæmt að gera sem mest úr þessum takmörkuðu verðmætum sem þú hefur og hefur þar af leiðandi einhverja langtíma hugsun í þeim ákvörðum sem þú ert að taka. Ég held hins vegar til framtíðarlitið, þá þetta ekki bara út frá einhverjum hagkvæmnissjónarmiðum fyrirtækja, heldur það líka markaðurinn sem farin að kalla á það í auknum mæli að við gerum þetta bara eins og menn.